Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Unamminermi aallakaatitassatsinni aallartilerput massakkut arnani Nuuk Nuumminngaanneersut aamma SAK Sisimiuneersut. Atii pissarsiarissavagut qanittumi. Tassa SAK Sisimiuninngaanneersut siorna unammersuarnermi peqataanikuunngillat arsartussaminnik amigaateqarlutik, qanittukkullu anden divisionini Sisimiuni unammisaqattaarnerni unammeqataallutik tassa første divisioninut massakkut angullutik, første division unammersuarnerani peqataalerput. Arsartuisa atii suli pissarsiarinnginnatsigit kisianni SAK-miuni siornatigornit naleqqiullugu allanngortoqalaarsimarpasippoq. Nutaartaqarpasipput. Pissanganassooq uuma unammineq qanoq inerneqassanersoq. Illuatungaani NUK arsartui aamma siornarniit allannguuteqarsimarpasipput. Målimiittuat Nivi Fly, tassa GSS-imi nuunnikuuvoq. NUK-mi siorna målimi malinnaataalluartorujussuunikuuvoq. Taavalu arsartorisaat siorna aamma peqataasut Christina Lange maluginiagassaavoq immikkut Nuup arsartuini isuaniittartorlu aamma Ruth Kreutzmann, sukkasuumik saassussinermi aamma isaatitsillualaavittarpoq. SAK arsartuini nummer 11 maluginiagassaavoq Nivi Hallmann, siornatigut silataani arsartuusarnikuuvoq. Ukiarmili nunani allani unammisartuni titarnermut arsartussatut toqqagaanikuugami takusinnaavara massakkut aallartilernermi titarnermeeqqaartussaassaaq ullumi, aperigakku sumi titarnermiiginnassanersoq. Sungiusaasorujuk apeqqutaavoq, tassa imaappoq Nivi silataani titarnerullu eqqaani arsartutut atorneqartussaassooq. Tassa suli atii pinnginnatsigit oqaluttuarisinnaavarput siorna Ilulissani unammersuarneq naggataarnerini GSS pissartanngornikuupput, Nuuk sølvinnallutik, Nagdlunguaq bronzinnallutik, nummer fire-nngornikuupput Norsaq HC, femminngorlutik Kaassassuk, seksinngorlutik Nattoralik. Unamminerlu aallartippoq. Tamanna pingaarutileqalaartutut oqaatigisinnaavarput unammineq aamma. Tassa ilimagereersinnaavarput immaqa tassa GSS-ikkut finalemi angutereernissaat, taakku arnat arlaannik pisoqariataanngippat, ukiuni kingullerni taakku annguuminaatsorujussuugamik. Kisianni ilimanarsinnaavoq ajugaanniutivittussat unammisassaat uku arlaariaannaapput, tassa NUK imaluunniit SAK. Taamaattumik pingaaruteqarpoq ukununnga massakkut unammisuni finalemi angunniassagaanni ajugaanissaq. Taamaappoq. Takusinnaavarpullu aamma SAK-miut Nuummiut ulorianartortaat Belinda. Christina. Aamma Christina, ja. Syvogfyrre-llattaalerpaat. SAK-miut una isertitaa siulleq sukkasoorujussuarmik silataani tunioraannikkut ammaariasaarpoq forsvarinik, taamaammat Nuummiut uku assersornerani aamma malittariaqarpasippaat tikillugillu. Taamatut piumallertitat isertitsisassanngippat SAK-kormiut aappassaa SAK-kormiut isertitsipput. Pilunnguaq Olsen isertitsisoralugu. Tassa anden divisionimi SAK upernaaq unammillutik maanga GM-imut angunnikuupput. Ajugaamikku anden divisioni. Pissanganassapput qanoq ukioq manna piareersarluarsimatiginersut. Christina Lange. Nuuk ataaseraartillugu isertitsivoq. Siuarfigillualaartariaqarnerpaat Christina ungasianiit isertitseriallaqqakkami aammalu. Suu. Pulaniallaqqilluni. Kisianni ilimanarpoq eqqartoreersimassavaat SAK-kormiut piareersarnerminni qanoq unitsinniarnissaa. Paasinarsissooq qanoq arsarluartigissanersoq. Christina aamma tunniutiinnarneq ajorami. Qanorluunniit akiuuttuaannarpoq dommerip siggarnera kingulleq tikitserlugu. Ruth Kreutzmann. Unammisut naligiitilerlugit. Tamarmarluarput. Tassa Nuuk arsartuinnaq takusinnaavarput nummer 5, Victoria. Ai, ai. Nivi streg titarnermiittoralugu assut iluarunarami, angajaarsiigami taamatut tunisaqattaarlugu iluatsittaqattaarsinnaasuugunik aamma målerpassuarnik. Suu. Pissarsissutigisinnaasagaluarpaat. Uani forsvarimi isumaqatigiissaartariaqarput. Kiap kinapaarissaneraa taamatut soorlu aatsaannguaq Nivi Frivit tunineqassanngipput. Eqqumaffigisariaqassavaat. Suu. Siumut. Naja Møllerimut. Naja Møllerilu isertitseraluarpoq SAK-kormiut. Målmandiat. Soppa. Taakkua atorluarniarsimallugu immaqa eqqartorsimavaat Nuup arsaq tiguaramikku siumut sukkasuumik saassussipallattarnissartik. Forsvarimi siuaqqalaaramik Nuummiut SAK-kormiut atorluarsi aamma una Nivi freeqqissaaraluarpoq. Kisianni sinaanut, talerpiatungaanut tikissimaneqanngitsumut. Tunniunneqarpoq, SAK-kormiut pingasoraarluni siuarpoq. Nuuk marloriaqqasoq. Una Nuup assersueriasia appannermik annertungaatsiartumik suliaqartitsisarami taamaammat SAK-kormiut nikittaqattaarsinnaasuugut taamatut periarfissaqattaarsinnaapput freertaqattaarlutik. Nuuk isertitseraluarput målillu niorlugit. Qeqqa ammarsuaq. Suu, tassa una imminnut ungasikkamik forsvarimi. Taamatut 3-2 innipajaamik siuaqqajaamik taamatut SAK-kormiut arpallutik. Ingammik arsaqarnatik ingerlasinnaagut periarfissanik annertuumik pissarsisinnaapput. Una siuaqqasortaat femmitimi ikiuuppallaarneq ajorami backiminnut taamaammat. Suu. Ajornannginnaarlugu. Qaangiivoq. Kreutzmann isertitseqqippoq. Isertitami aappassaa. Isertittuu. Tassa taanna periusi Nuummiut atorluartarpaat, Victoria Ruthimut, Ruthi arsaqarnini, stregimut arpatsit taamatut. Suu. Arlaleraasitigisarpaat. Malunnarami. Ima Christina malinnaaffigisorujussuaa taamaammat Ruthi. Immaqa malinnaaffiginngitsoorlugu. Ruthi inissan annertungaatsiamik pissarsisarpoq. Minutsit arfinillit ingerlareersut. SAK sisamaaqqalluni siuaqqavoq. Nuuk pingasoraqqasut. Soorlu aamma arsartuit takullugit SAK-mi aamma kontranut periarfissaqarsinnaassasoq arlalinnik sukkasoortaqarami aamma. Tassa, Christina Lange. Isertitseqqippoq. Sisamaraartillugu. Tamarmik sisamaraartillugu. Akanna annerpoq. SAK-miunit nummer 8, soorluuna. Jimmy Hallmann. Singernerminik. Imaattornermini siumut uneriarnermini. Aqqusoorpasittoq aajuna arriillisinnaanera takusinnaavarput, aap, tassa ersippoq. Takuinnarlugu annernarpoq. Neriunniarta ajornerusumik kinguneqarnani ullormi tullermi piareersinnaajumaartissaq. Uggornassaqaaq unammineq siulleq minutsit arfineq-marluunngitsulluunniit arsaqataareernermi taamatut unammersuarnut unissappat. Tassa ilaanni GM-imi aamma taamaalisoornartartoq. Ingammik nati alla sungiusimagaanni. Taava GM-ilerluni nati aamma allaaguni. Tamanna piareersimaffiginngitsoorlugu aamma. Annernermi ilaannikkut aamma patsisaaqataasarami. Kisiannimi tutisinnaagami takanna nerussaagut. Yes. Tortilluariarunikku immaqa ajorpallaassanngitsoq. SAK-mi arsartui assut inuusukaarpasipput. Suu. Una Nivi Hallmann taanna immaqa misilittagartoortarerpasippaat. Massakkut sila taanna inissinneqarpoq. Nå, Ajaajalu aamma aakanna, nummer 9, Ajaaja Bech Jørgensen, Nivi Hallmannilu. Tassa taakku ukiut arlallit SAK-mi arsaqataasarnikuupput. Nuup arsartigaarlu sukkasuumik siumut. Christina Maajamut, Maaja Møller. Titarnerup tulliani tunineqarluni isertitsivoq. Nuup tallimaraartillugu minutsit arfineq-marluk sekundit 30 ingerlareersut. Tassa taanna eqqaavarput immaqa Nuummiut eqqartorsimagamikku arsaq tigugaangamikku sukkasuumik siumut ingerlattarnissaa pingajussaa isertitsigunarpoq. Sukkasuumik saassussatut. Aamma iluatsittaraanni periarfissatsialassuusarami imaattoq unammisat taamatut katapallunnissaat. Kisianni SAK iluatsit. Ja, ja. Bech Jørgensen isertitsivoq. Unammisut naligiitsilerlugit SAK tallimassaanut isertitsivoq. Tassa taakku malunnaramik SAK-miut assut saassussinerminni aalisaqattaarput. Freertussarsiorlutik. Tamanna iluatseqattaarlugu arsaq sukkasuumik ingerlatillugu. Nuummiut aamma eqqaariikkatsitut imminnut ungasikkamik forsvari siuaqqangaatsiarlutik taamaammat. Taanna atorluarsinnaassagunikku måleqattaarsinnaapput. Maja Møller. Illuatungaaninngaanniit Ruth Kreutzmann isertitseraluarluni assertittoq. Arsaq utersaarnerani Maja Møller tigoriarlugu isertippaa Nuuk arfinileraartillugu. Arra. Uku. Isersimagami. Nivi Hallmann silataaninngaanniit isaatitsilissanngippat, uku silataaninngaanniit måleriallaqqissuup, SAK-mi uku massakkut saassussisui. Genbrugsspilleriupput, tassa pulatillaqqissut sukkasuut. Taamaattumik NÛK immaqa Nuuk arsartui tulalluarlutik assersuinnarinik pitsaanerissagaluarpoq. Silataaninngaanniit imatut isertitseriallaqqissoqqannginnamik. Suu. SAK-miut. Soorlu massakkut takusinnaavarput ila, qaangerteqattaarput taavalu taamatut SAK-mi periarfissaq takkuttarlutik. Clara Nielsenip iliminut tunniuteriaraluakkani. Anisittoormagu Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Suu, tassa ukiorpaalunni uninnganikuulluni ukioq manna aatsaat aallarteqqinnikuuvoq. Aap. Stina aamma isertitseraluarpoq målip qulaallugit. Tassa aamma Nuup stregimiittuani, titarnermiittuani nummer 4 Naja. Siornatigut inuusuttuaraanermik meeraanermik GSS-imi arsartuusarnikuuvoq. Aamma ukiorpaaluit taamatut GM-eqataanikuunani GM-eqataaqqippoq. Unammiunik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Belinda. Minut imut saassussipput. Christina Lange kisianni titarnermiittup. Aportaasimasutut. Ja. Nallerneqarami. Naja Kramer Berthelsen. SAK-mut. Clara Nielsen, Heilmannimut. Tassa taamatut takuuk akanna malunnarpoq overgangeramik. Ammarput. Ja, ja. Oqaloqatigiinnginnamik Nuummiut kiap kina paarineraa overgangimi taamaammat uteqqilaarami. Ja. Freeraluarpoq ingerlaannaq. Takunngitsooramikkit Elias. Minut. Kreutzmann. Aallartittuulaarpoq Rutsi. Inuussat isertitsivoq. Minut 12 ingerlareersut. Nuuk arfineq-marloriartittagut. SAK tallimaaqasaq. Aa, Nielsenip titarnermut. Monika Olsen. Illuataavikkaluarpaa. Vera Lea Christensen Nuuk målianit aamma assiillualaartaqigami arsarluariarluni. Aap, Victoriallu. Svendsenip. Titarnerup killingani Maja Møller. Tikissimaneqanngitsoq tunniugaa Nuuk arfineq-pingajussaanik isertitsilluni. SAK suli tallimaaqasoq, SAK-lu takanna team timeout. Eqqissillusi. Ulapputeqanngilasi. Misillernerulaarsigit målmandi qiviareernerullugu streg inissani ulikkaartaraluarpoq. Tunioralaarsiuk. Suu. Suu. Tigugukku ajorpat ilissi aallaqqereerusi. Suu. Paarlatilaq. Piareerputit. Saassussinertaa iluatsinnialaartigu, eqqissillusi målmandi qiviaqqaarlaarsiuk, nikereertuaannarippoq. Aftale. Sukkatsilaaginnassavarsi. Aallartinnersoq ajunngeriarluni. Pissanganissinni kakkatsisilappasi, kakkannerugaanngillat massakkut. Assut. Aa, ilissi assut. Assut. En, to, tre. Aap, tassa SAK-kormiut tassaagut aqutsisuata Hans Sverre Olsenip oqarfigivai eqqisseqqullugit ulapputissaqanngikkallartut. Aamma ulapputertooraangamik arsaq annaasoortaramik taavalu Nuummiut taanna atorluaqattaarlugu kontrani. Sukkasuumik saassussiniartarnera immaqa unikkallatsinniarlugu. Tassa Nuummi assersuisuusut taamatut ingerlaneq inisseqqanerani, SAK-kormiut atorluarsinnaagaluaramikku uku qaangiiniallaqqissuugamik. Tassa aatsaannguaq takuarput. Ja, pulariarlutik sinaaninngaanniit qeqqanut uteqqikkaangamik tikissimaneruttarnertik taanna atorluakutsoorsinnaavat. Aamma eqqarpallappaat forsvarimi siuaqqajaavallaarnatik tunuani stregimiittut. Aamma parinerullugit kisianni immaqa Kristinamut, Kristina Langemut taanna ulorianalaassaaq. Aap. Tulaqqaannassaaq. Tassa Kristine eqqumalluarfiginik iluatsissinnaassagaluarpoq. Belintalumi. Belinta aamma periarfissinneqaraangami silataaninngaanniit isertitseriallaqqittorujussuusarpoq. Suu, aana, tassa Kristinap angajua. Nuuk qulingiluassaanik isertitaa isertillugu ungasianik. Minut 14 ingerlareersut. Nuuk tulliani tunniuteriaraluarpaat iluatsinnaguli. Immaqa SAK-kormiut kinguaraluttuinnassanngikkikkunik misilissinnaagaluarpaat saassussinermini titarnermiit marluutillugit Nivi ilumut iserteqqillugu. NÛK-kormiut ila, Nuuk arsartuut ila massakkut ima 5-1-eramik. Suu, Belinda Lange isertitseqqippoq. Nuuk quleqartillugu. Tassa målmandi, Nuup målmandiata Veerap sassartaarfigilluartaramigit. Periarfissaanittaraluarput. Suu. Frivillutik SAK-kormiut. Nivi Heilmann, titarnerup killianut. Tunniulluarlugu Monika Olsenimut. Monika. Tassa isertippaa SAK-p isertitaasa arfinilissaat. Tassa taakkua siumut aggersariarlugit stregimut imaluunniit fløjimut Sverremut tunniuttarnerit SAK-kormiut atorluarniartussaavaat. Tassa assersuisuusagaanni aamma pingaaruteqarpoq ila arsaq tigumminnittalia aalajangernissaa. Taamaasillugu iligisamut arsaq ingerlateqqissinnaanissaa unitsissallugu. Kristina Lange isertitseriaraluarpoq målillu niorlugit. SAK siumut sukkasuumik. Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq pukanniartoq. Alittarneqarmat 3 meter. Silataaniit Pilunnguaq Olsen isertitseriaraluarpaa målillu qulaallugit. Arsaq isinngilaq. Ruth Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. SAK-lli. Målimiittuata Najunnguaq Jensen arsaq asserlugu. Minut 17. Nuuk qulaaqqavoq, SAK arfinillit. Titarnerup killianut. Tunniuteriaraluarpaat. Ai. Naja Møller tunniuteriaraluarpaa. Najali piareersimannginnami SAK-kormiut arsaq sioqqullugu. Tassa aana takoqqipparput. Arsaqarnatik appakkaangamik periarfissanik annertuumik pissarsiarput. SAK uani allaqqagaluarpoq. Niviaq Holm kisianni Monika Olseniu isertitsisoq. Soorlumi aamma SAK-kormiut saassussinermini. Ima eqqissiallariarami iluatsillattaanerulersoq. Suu, team timeout iluaqutigivaat. Aamma minutsit kingulliit Nuummiut isertitsisinngilaat. Ai. Arsaq ingerlakkamiuk driblernagu. Pilunnguaq Olsenip. Nuummiut immaqa uani isertitsinngikkunik timeout maratonikkut iluarseeqqilaarsinnaassagaluarput minutsit paalunnguamik isertitsinatik. Kristina iluatsinneqarpoq. Tassa Nuummiut uku sæson naallugu imatut ataatsimoorlutik sæson naallugu sungiusaqatigiinnikuunngillat. Ilai januar, februarimi aatsaat ilanngiterrapput. Taamaakkaluartoq massakkut siuaqqapput. Imaassinnaavoq SAK-kormiut sungiusarluarnerisimaginik, unammineq immikkoortoq mumereerneq kingorna SAK-mut iluaqutaasinnaavoq qasujaanneq taanna apeqqutaalissappat. Nuummiut tusaalaartigit timeoutimik qanoq sungiusaasuat Gustav Ostermann Egede oqaasissaqarnersoq. Aamma oqarsinnaavoq Gustav tassa ukua Nuummiut saassussinerit kingulliit iluatsinngeqattaarmata aamma eqqarsarpallaarlutik målerialeraangamik taanna iluarsiniarlugu team timeouterput eqqarsarpallaarnatik-ngooq immaqa måleriarneq taamatut unamminerup aallaqqaataanitut isertitseriarnerullutik eqqarsaatigivallaarnerup sumuarnissaa unioqattaaleramik. Taamaaliuleramik. Aamma iluatsinnaviussappat allatut inissiisinnaagaluarpoq Guutak, Kristina qeqqanut ilillugu, Belinda Kristina inaanut ilillugu. Taava saamittaqarput Nuup arsartuuni massakkut anisimaqaarallarpoq Nuuni. Taanna silataaninngaanniit isertitseriallaqqissorujussuusarpoq sakkortuumik. Aamma taanna misiliitigisinnaavaat unittuuissagaluarani. SAK-kormiut. Ai. Timernerup killianut. Aap. Inissaqartorujorujussuugami. Ja, tassa arsaq. Arsaq sulitillugu. Tunniuttaqattaarunikkut taamatut freertaqattaarsinnaagami SAK-kormiut. Soorlu. Ja, soorlu. Tavineqarpoq SAK-mi nummer 3. Karla. Karla Markussen. Siuarfiginnginnamikku Christine Lange. SAK-kormiut siuarfigisariaqassagamikku unitsinniarunikku Christine Trimi, ja, qanormaa streg nalaani uninngaannarunik. Nummer 14. Arnaq Jensen. Jensen, SAK-mi isertitsivoq. Målmand soorlu ima piareersimarput. Ja, aamma forsvar. Pakasalaarlugu. Talitik ullaqqarpasippallaannginnamik. Arnap atorluapallappa. SAK quliiluarput. Nuuk aqqanilaartut minutsit 22-ngajaat. Nuup isuani talerperlerpaamit kisimiivikkaluarpoq arsaq uterteqqittoorami taakku. Aap, ingerlateqqinngitsoorlugu. Saassussarfimmi saamiata tungaaniinnerusoq. Arsarneq. Naqitsinera SAK-kormi, NÛK-kormi. Ja. Aamma SAK-mi Clara Nielsen isertitsivoq. Nuummilu minutsini marlunni Ruth Kreutzmann anisitaagallarluni aamma SAK qulaajartoq. Time outernertik assut iluaqutigivaa SAK-kormiut. Taamani unittuusallit kinguarileraluarnertik unikaallatsillugu angummakkiartorpoq massakkut. Ai. Belinda Lange. Nuuk isertitaasa aqqaneq aappassaat. Minut 23. Tasullu. Aamma Clara Nielsen isertitseqqippoq. SAK aqqanileratsillugu. Soorluuna SAK målimiittuut aamma nutaat takornarikka imaluunniit. Suu, inuusuttuuppasipput. Ila. Nuuk. Tungaaninngaanniit. Nummer 7. Hansine Berthelsen isertitsivoq. 13-eratillugit. SAK aqqanileqasoq. Taanna minutsit marluk ersinnginnamik aqagu imaattussanersoq suli SAK-kormiut ataatsimik amerlanerupput. Clara Nielsen isertitseraluarpoq målmandili eqquinnarlugu. Taarsereerpallaannginnamik Nuummiut pissanganassaaq qanoq immikkoortup aappaanut ingammik silataaniittut suli taarsiinnginnamik apeqqutaassanersoq arlaannut. Tamarmik måli napasuat eqqorpaat. Aamma. Ja, ja. Bech Jørgensen, arsaq tigoriarlugu isertitsivoq. Minut 25 ingerlareersullu. Nuummiut måli napasuat eqqoqattaareeraat. Arsaq annaangajakkaluarlugu aamma torrallavillugu tiguaat isertillugulu SAK-p. Taqqani siuarfigineqannginnami Victoria Svendsenip arsaq inissilaarinnarpaa isertillugulu. Ai. Aamma torrallavillugu. Pulagaluarpoq. Kisianni siumooriaraluakkani Belinda Langep iluatsinngilaa SAK-kormiullu arsaq taamaalillugu tigoqqillugu. Minutsit sisamat immikkoortup aappaani, immikkoortup siullermi amigaataalerpoq. 12-aqisut SAK-kormiut saassussipput. Nivi Heilmann, Clara Nielsenip, Noah Olsen. Anna Kalle Markussenip iserteraluarpaa, tarneqarmat 3 meter. Nivi Heilmann. Tigummineqarami. Belinda Langeminngaanniit taamaammat 3 meter tussaasatornerit sikkerput. Assut Nuup assersuisui qaangeriminarpasipput. Ja, ila. Imminnut ungasinnermut. Ja, imminut ikioqatigiinneq ajoraat. Ja. Soorlu aamma SAK-miut Pilunnguaq atorluaqattaarpaat. Arsaq tigullugu triplerama tassa iluatsikkaluarpaa. Målmand attoraluaraa. Pilunnguaq isertitsivoq. Assut naligiinniarunarpoq uku unammisut. SAK 13-erpoq, Nuuk maannakkut saassussisoq 14-eqasut. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataavoq immikkoortoq siullermi. Soorlu assersuisut SAK-mi arsaq malillugu, malikannerlugu ima ingerlaarujoorpoq sanimut imminut ikiorluarlutik. Suu, taanna 6-0 ajunngivissumik SAK-mi. Assersuilluaatigivaat. Uku målereertartut siuarfigillattaaginnarlugit assersinnaagunikkit. Taanna killingani arsaq tammissaartoq Naja Kramer Berthelsenip tigullugu isertippaa. Siulliuffigigami. Nuuk 15-ertillugu. Aamma Pilunnguaq Olsen. Sanimut nikippallaarneq ajoramik Nuuk assersuisui siumuinnangajak ilaanni nikittarami, taamaammat SAK-miunut pulaternissaa aamma periarfissaqangaatsiarpoq. SAK-lu arsartui pulatillaqqittuullutik uku avataaniittut marluk, Pilunnguaq nummer 2 kiatillugu, taava aamma nummer 4 Clara Nielsen. Nielsen. Sanimut nikeriataallaqqikkamik pulatillaqqipput. Soorunami aamma titarnerit killinganiittuminngaanniit ikiorneqarami. Nivi qaangeruminaassaqigami. Suu. Aamma sukkasuumik saassussisut. Unammisut naligiitilerlugit, taanna 15-ertillugu Pilunnguaq Olsen. Isertitami tallimassaa isertippaa. Sekundit 15-it amigaataapput immikkoortumi siullermi. Saaput siuarsinnaanersut Nuummiut. 3 meter kast. Toqqaannartumik Nuummiut iserteriartussaassavaat. Christina Lange. Nuummiut saassussigaangamik Christina Lange atorluarnerilaartuugunikkit qeqqaniittuminngaanniilluunniit ikerneqalaarluni. Silataaninngaanniit måleriallaqqittorujussuugami. Sakkortulluni. Taamaappoq. Tassa unammineq numippoq. Tamarmik 15-ertik immikkoortup aappaa pissanganassaaq. Kikkut muminnermut oqaluulluarnerusimanersanersut takussavarput. Immikkoortup aappaa aallarteqqileraappat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.